Vaat selline teava igal juhul, no peamine teava on see, et pardid on otsas. Tere tulemast, kell on 12, läbi 10 minutit või 15. Nii, palun emmed. Lenda, oma mõtetega üle ilma lenda. Alla, poole üle liia varava ja tulla. Anda, täpselt nõnda palju nagu sul on anda. Kanda, võta nõnda palju nagu jõuad kanda. Sa lenda.